Ọ wẹ, ke Ẹdo ke Igbo wẹ zẹ ọkpa. Isado nẹ ẹvbo mwẹ, Ukpogbe evba Igbo vbe Ẹdo. Oya so mi. Erriọ. Erha mwẹ ya vbe zẹ dugie dugie vbe ẹghẹ ni, ọ vbe sẹ ke ọdọ. Ke Ẹdo ke Igbo wẹ zẹ ọkpa. Isado nẹ ẹvbo mwẹ, Ukpogbe evba Igbo vbe Ẹdo. Oya so mi. Eba, ke ọmọ ke igho de ne uwẹ like sẹ. Izọmọ, igho, igho na ya ru emwi dọmọ. Oya so mi. Wa dẹghe eba na si wan na nian. Vbene ọ rhirhi gha ye, ẹdẹ ne ovbi Ẹdo si ovbi Ẹdo ke otọ, ẹdẹ ọ rhie irẹn vbe si egbe irẹn ke otọ. Emọ gha rre isi, a na sunu ọkpa na gha ru ovbi Ẹdo. Ẹ na ke miẹn ọmwa ne ọ ma sẹ ọmwa. Ẹ na ke miẹn ọmwa ne ọ fe sẹ egbe. A sẹtin ke egbe vbe ikinnegbe, ekhọe ọkpa. Ne uwa ya kpọ vbe ọmwa ne ọ ma sẹ wẹ, uwẹ ne ọ zẹ agbọn ne ọ ma wẹ. Etẹn, u ma fe eke ne ọ fe. Ẹ si ọmwa ne ọ ma nẹ ne u si ẹe ke otọ. Ye orhiọn wẹ lele ọmwa ne ọ fe, ne u gie ẹzọ, ne u gie ẹzọ du ma mwẹ nuẹn. Wa miẹn ne ọ gie oduwa, ẹre uwa ta. Danmwehọ ọtẹn, a wa miẹn ne ọ gie oduwa. Ọmwa ne ọ ku owa ne uwẹ ye vbene uwẹ na mwẹ ebe vbe ẹvbo ebo, ọ rhie ebe ye nuẹn ne u ya winna, ẹ oduwa gie ma wẹ. Ọ khuẹn emwi ne a ta na re. Ẹ wa nọ. Ọ wẹ wẹ a ye obọ de ne ọ rhie ẹrinmwi yi. Unu a ya gha mwẹ. Ọmwa ne ọ khian de ye uye, ọ dede, u rrae, ẹ u wọ zọ ma wu. A miẹn ne ọ gie oduwa, emwa ne agbọn ni gbọn mwa ye ẹse, ẹ ghi gie emwa ni bun wẹ ẹse. Ima khian gha rinmwian egbe, ne a gha rinmwian etẹn, ẹse agbọn mwa, ẹse. Iwinna ẹse gha gbọn mwa. Iwinna ẹse gha gbọn mwa. A ghi sẹtin rhie ọbe evba gha sẹ iro. Wa gha gha ru emwi ẹse. Iwinna ẹse gha gbọn mwa. Iwinna ẹse gha gbọn mwa. A ghi sẹtin rhie ọbe evba gha sẹ iro. Wa gha gha ru emwi ẹse. Na gu ẹse gha ru, na gu akha gha mwẹ, emwi ghi zẹdẹ vbe emwi ne emwi mwẹ, ẹse ọ ma sẹ. Wa kpobọ ya rrie otẹn. Ediọmwa na gie ẹko ha. Afu egbe nẹ. Etẹn, vbene ọ rhirhi gha ye, dia rẹn wẹ ye emwi ne ọ ma. Ẹ ma sẹ, ẹ ma sẹ. A kegha gie wẹ ye emwi dan. Avbe orhiọn, ẹghẹ ya ya, ẹ i ya simple. Ẹse mwẹ ẹse ne ọ zuọ, akhanmwakhan na ba be, ukọ mwẹ eso rrọọ. Ẹmwẹ eso a wẹ ẹse ne ọmwa, iran mwẹ busy egbe. Ẹdo na wo rhie eva rhia ẹse. Na wẹ na ma rhia ẹre, ne ọ wẹ ne ọmwa ọ rhia ẹre. Ọnii oghe. U gha vbe wẹ ẹse ne ọmwa ne ziengbe ne ọmwa ni do kpọnmwẹ wẹ. A wa wẹ ẹse ne ọmwa ẹdẹ a gbe, u ya ghe unu vbe ẹre, u ya ghe egbe ne ọ mu. Osa i ye emwi ọkpa yan i ya gha dia agbọn. Ọ na yẹyẹ wẹ, ẹ i vbe na ya mwẹ igho, ẹ i ya ya mose. Eso mose, iran mwẹ igho. Eso mwẹ igho, de igho ne ọ gu iran, mu iran ye ekhue. Akọlọ. Akọlọ. I danmwehọ, esọn. Okpia gba nọ do nọ ẹmwẹ dọkpa, mẹ i ghe ọ mu imoto ne ọ khua ye otọ. Egbe ẹre ya winna. Wẹ a ghi ru ẹre gu wẹn. Exhaust. Ovbi a leke ne kherhe ne ọ lele ẹre, ne ọ ye obọ khian egbe ya fẹ. Ẹ i rhunmwuda igho ni. Ẹ wa nọ. Okhuo ni wa gie ye odọ. Ovbi ogue ne ọ ka mu ose de yi nẹ, ose guẹ. Ẹdẹ ne a khuẹ vbe ne ọ ma na gbe ọvọ ọmwa ne ọ fe, Ọ na miẹn ne ọ do rhie iyobọ nẹ, ose gha gba nẹ, igho ghi gba nẹ. Ẹ dẹ. Ẹ i rhie ye. Ẹ dẹ. Ẹ dẹ. Na ye gberra ke na te dee, wa bẹghe nẹ ghẹ khare. A bẹghe nẹ dẹdẹ. Ẹ i te ghọn ma na ya yin, sokpan ghi ghọn ne ọ rhie amwẹ emwi, ọ bun sẹ ne ọ ma sẹ. Kevbe iye ya suẹn, ẹ i ye ya mu ẹhian na. Wa bẹghe nẹ ghẹ khare. A bẹghe nẹ dẹdẹ. Etẹn, emwi ne ọ ghi yi nẹ na ru na ya ru igho nẹ, na ghi ya khin igho, ẹkikẹki na mu gbọ, vbene uwa ya ya mu ẹre orhiọn, ẹrẹghẹ si uwa kọtọ. Isẹ. Ọmọkọmọ ne ọ ru ne ọ do kie emwi na tie company ye Ẹdo, ne ọ ru ne ọ do ru emwi ne ọ rhie igho rre Ẹdo, okpia vbe okhuo ghi mu idobo ye uwa egbe. Isẹ. Ẹtin ọba mwa mwẹ ẹtin enikaro, wa do mu ẹki gbọ ye Ẹdo. Wa do a bọlọ owa ye Ẹdo, a i yọyọ vbe mu igiẹ, ọ yọ vbe a rhọ mu igiẹ gha rrie. Etẹn, ẹ i ra mwẹ na ya si wan, I ka ta ẹsin, vbe ọ zẹ Ẹdo gie. Ọ wẹ, ke Ẹdo ke Igbo wẹ zẹ ọkpa. Isado mẹ bo mẹ, ukpokpe evba Igbo Ẹdo. Oya so mi. Emwi ukọ. Erha mwẹ ya vbe zẹ tugie tugie vbe ẹghẹ ni, ọ vbe si ke ọdọ. Ke Ẹdo ke Igbo wẹ zẹ ọkpa. Isado mẹ bo mẹ, ukpokpe evba Igbo Ẹdo. Oya so mi. Ẹmwẹ ya gha kha. A kha na gha atọti kolo do ghi ma fo. Ne ọ gu na mẹ, ẹrinmwi ne u ye baba, ewe. Ọ wa vbe khian sikẹ ọdaro. Oya ma so mi. Oya, oya ma so mi o, oya. Ọ vbe bu uwẹ ya dee, wẹ ni ne ọ gualọ igho ne ọ ma ye ne ghe ta biẹ. A miẹn igho ya dọmọ. Ke ọmọ ke igho wẹ zẹ ọkpa. Izọmọ, izigho, ọmọ na ya wi gie oya ma so mi. Ọmọ a ya wi gie ogbẹ. A miẹn emwi ne a ya gie ọmọ. Emọ ya ni rre owa kene ru isi ni gualọ ọmọ te uwa gha biẹ. Isẹ. Ẹkpo ni ẹkẹ ya ne iran ma te uwa mu ọmọ. Isẹ. Erha mwẹ ghi vbe zẹ si wan ni, a i vbe ghẹ ghe emọ vbe bun nẹ, emwi ya vbe gba. A na vbe, iwan ni a na vbe fi ẹe werriẹ. Ke ọmọ ke igho wẹ zẹ ọkpa. Izọmọ, izigho, igho na ya wo ya ghi ovbẹ o. Oya ma so mi. Ọmọ gha ghi rre nẹ, a do gualọ igho. Rhunmwuda igho, a ya wo ya rriọ mwẹ. Igho, ọ khian tuẹ wẹ dọmọ. A mwẹ igho, agbọghọ vbe na vbe osọ ọkpọn. A mwẹ igho, eke ne ọ khẹke ne u na sẹ, a gu enu sẹ evba. Ẹ i ra mwẹ na vbe egbe si wan ni. Ke ọmọ ke igho wa zẹ ọkpa. Izọmọ, izigho, igho na ya wo ya ghi ovbẹ o, oya ma so mi. Ọ wẹ igho ya wo ya rriọ mwẹ. Okhuo na mu sẹ egbe o, u miẹn eto ne ọ mu ye uhunmwu. Ẹ i igho ya dọ ẹ. Igho nọ. Igho nọ. Wẹ miẹn egbe ne ọmọ na mu na ye tẹlẹbu. Ẹ i igho nọ. Igho nọ. Wọn nọ rhiẹnrhiẹn. A gha mu epa na. A na mu ẹre rrie America. Ọ te sokien, a ghi rẹn. Ẹ o, ẹ o, yeye. Ọ do khian gaama. Eba, ke ọmọ ke igho de ne uwẹ like sẹ. Izọmọ, izigho, igho na ya wẹ emwi dọmọ, oya so mi. Wa dẹghe epa na si wan na nian. Ọ wẹ irẹn zọmọ, ọ wẹ irẹn vbe si igho. Ọ wẹ sokpan, igho a ya ru emwi ne ọ dọmwa. Uwẹ i yọ na kha na nian, igho wẹ i gualọ na. I ye gualọ igho, but ọmọ okaro, ovbi mwẹ ni ẹmwẹ like sẹ, because irẹn te mẹ vbe rrie evbare ẹre na. Wa gbobọ nẹ ni wan. Wa bẹghe nẹ hẹ gha re. Ọtẹn mwẹ na bẹghe o. Vbene uwẹ vbe ye na, igho ke ọmọ de ne uwẹ ka sẹ. Izọmọ, I na vbe si igho. Igho ya wẹ emwi ne ọ dọmwa, a mwẹ igho, oja nọ. Eo, wa gbobọ nẹ ni wan rẹn. Wa bẹghe nẹ hẹ gha re. Iye ima ko yọ. Vbene uwẹ ye na, ke ọmọ ke igho de wẹ ka sẹ. Izọmọ, mẹ na vbe zẹ igho na ya gba ọghọmọ. Okay. De ne ọ ghi ma sẹ vbe eva? Ọmọ ma sẹ na, without ọmọ nothing. Wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Ọmọ ma sẹ. Iye ma ko yọ. Ke igho ke ọmọ de ne uwẹ a ka sẹ na. Izọmọ, I na vbe zẹ igho. Igho a ya koko gbe. Igho ya koko egbe. Osanobua i wa viọ ọmọ ya nuẹn wẹ ne uwẹ gha mwẹ igho vbe owa ro. Ee, bi ọre. Wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Iye ma na, ke igho ke ọmọ de ne uwẹ a ka sẹ. Izọmọ na vbe zẹ igho, rhunmwuda ọmọ a ya kie ogbẹ nẹ dee, I gha ya ru emwi ne ọ dọ ọmwa. Uwu eva na nian, de wẹ ghi ru ne Osanobua ru ne uwẹ? Osa rhie ọmọ mẹ, ọ na vbe rhie igho vbe ba ẹre ne I ya gua agbọn sẹ. Eja wa gba nuẹn nian. Gba mẹ o. A wa gia kpobọ nẹ, wo na miẹn ghi gualọ igho. Ẹtin tutu wẹ ya ghan. Iye ma, ke ọmọ ke igho de ne uwẹ ya ye ọma na sẹ. Izọmọ na vbe zẹ igho, I gha ya ru emwi ne ọ dọ ọmwa, ma ya gu ogbẹ nẹ dee. Wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Ye vbe sista kpare evba. Ke ọmọ ke igho de ne u zẹ yi. Izọmọ na vbe zẹ igho. Okay. Eva ni de ne uwẹ ka gualọ na. Ọmọ ka gualọ. Eni wan wa gia vbe kpobọ nẹ. Wa bẹrẹ nẹ ẹghẹ khare. A ya si wan si wẹ ke ọmọ ke igho de ne uwẹ gualọ. Izọmọ, I na vbe zẹ igho. Rhunmwuda, okpia na rre agbọn, ọ na mwẹ igho ne ọ vuọn egedege vbe nene ẹmwẹ ọmọ. Aro ọkpa ọ gha gbọn ẹguẹ, ọmọ ẹ i zẹ. Wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Ọ bu khian ru ni wan rẹn. Okhuo ọkpa vbe rre evba, madam, ko yọ. Ko yọ. A te emwi na guan na, ke ọmọ ke igho de ne uwẹ vbe sẹ. Izọmọ na vbe zẹ igho, I gha ya ru emwi ne ọ dọ ọmwa. Okay. Wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Etẹn, wa bẹrẹ nẹ ẹghẹ khare, ma vbe ya nẹ biẹka ne I ye vbe dade na. Brother, kpakpe. Kpakpe nian. Ke igho ke ọmọ de ne u like sẹ vbọ? I don't know. U ma rẹn? I don't know. Okay, you don't know. Sẹdo, vbọ ye? Oyẹse. Wa kpobọ nẹ. Kpakpe rre, ke ọmọ ke igho de ne uwẹ wẹ wan sẹ. I like baby. Sẹdo. Sẹdo. Ọmọ. Ah? Ọmọ ni like sẹ. Ọmọ ne u like sẹ. Ọma. Esan khin abi ovbi Ẹdo? Ovbi Ẹdo. Ovbi Ẹdo. A tie wẹ? Ẹvbo ọmọ. Ẹvbo ọmọ. A kpobọ nẹ ni wan rẹn. Uhunmwu na wa fi. Lare ku wẹ, ke ọmọ ke igho de ne u wẹ wan sẹ. Ọmọ, I na vbe mwẹ igho. Igho a ya dabọ debe. Ọmọ, ọ vbe ma ne a ya dabọ debe. Ẹyẹn sẹ. Okay. Ma wa kpobọ nẹ. Ke ọmọ ke igho de ne uwẹ zẹ. Izọmọ, izigho, ọmọ a ya bu igiọgbẹ. Igho a ya bu egbe ni tuẹ ke rhunmwuda ọmwa ne mwẹ igho, ẹ agbọn ye. A kpobọ nẹ ni wan rẹn. A vbe nẹ yi ma ghi yo tutu. Ke ọmọ ke igho de ne uwẹ zẹ do sẹ ẹdẹ nẹ na. Erha mwẹ, wa bẹrẹ nẹ ẹghẹ khare. Ọ bẹrẹ nẹ ẹdẹdẹ. Ne ọ gha ghi zẹ, Izọmọ, ẹ i na zẹ igho. Odẹ vbo ne I na wẹ Izọmọ zẹ igho, ọmọ ne imẹ biẹ, ẹ ọ ghi zẹ ghi mẹ rhie oya ẹdẹ nẹ na. Ọmọ nian, ọ mwẹ egbe mwẹ, a ghi vbe gberra evba nian, a vbe bu owa ọgbọn, a rhie mwẹ yọ. Emwi ne ọ si ẹre ne I na wẹ, ọmọ ẹ i zẹ sẹ igho, irẹn ghi igho, ẹ a ya ru emwi dandan ma, but ọmọ ọ sẹ ẹre. Wa fobọ yọ ni wan rẹn. Wa bẹrẹ nẹ ẹghẹ khare. Enena na guan na ibude vbe ẹwaẹn, a ya rhie emwi etẹn kevbe emọ ni te. Ne a miẹn eke ne a gha gba ẹvbo okotọ ya yan agbọn. Eso rrọọ ne ọ da dee, uki ọmọ a wa gberra ẹre, ọ gha rrie oke ne dọtọ ye, ọ wẹ ne ọ rhie ẹre fua, ẹ i winna ọna i mu irẹn. Igho gha rre nẹ, a do gha rhulẹ lele eja. Ọmọ, ẹ uwẹ khin te iye bi uwẹ wẹ na do sẹ gha gu igho. Iyobọ ne ọmọ ye vbe ẹdẹ agbọn a. Ọ bun gbe etẹn, ọ ta ma ye nọ khian. Mister Iyinrin Etiosẹ, ke ọmọ ke igho de ne uwẹ zẹ. Wa bẹghe ẹghẹ khare o. Ahẹn vbene, ọ wẹ ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ ivie, ọmọ ọkpa ọmwa, I ghi zẹ ọmọ, I na vbe zẹ igho, I rre mwẹ na, ivbi mẹ wa rẹn ivbi mẹ a tie mẹ mu. Wa kpobọ nẹ. So, vbene ọ rhie ye, a i mwẹ ọna, a i mwẹ ọna, ẹ a guan ye. U mwẹ ọmọ, u mwẹ igho, wẹ wa rẹn wẹ. Ọmọ a vbe arọ, wẹ ye vbe ya o, ye emwi eso vbe odaro. Vbene erha ima ni ta ba, ivbi ẹre ọ ghi ya khian na. Erha iye mwẹ vbe ta ba, ivbi ẹre ọ ghi ya khian na. Ọmọ gha rre nẹ, igho gha rre. Ọmọ sẹ igho, ọmọ sẹ emwi hia na mwẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ a i zẹ, igho i zẹ. Thank you. Wẹ sẹ. Ma wo na nẹ sọ. Ọghe Odudu. Ke ọmọ ke igho, uwẹ a zẹ vbọ. Abẹrẹ ẹghẹ kha o. Ọmọ, ọ mwẹ iyobọ ne ọ ye, igho vbe mwẹ iyobọ ne ọ ye. But a i khama mẹ wẹ deghẹ imẹ zẹ sẹ, ọmọ i gha zẹ sẹ rhunmwuda, ọmọ ke oja nọ nọ. Wa kpobọ nẹ ne iwẹn. Etẹn, wa dẹghe ẹre wẹ ibude ne ima ye rhie rre na sin kẹdẹ ne a dee do sẹ ẹdẹ nẹ na. A na ke gbe otọ Ẹdo suẹn wẹ ne a gha ru emwi ẹki ye Ẹdo, ne a gie wẹ ima gha ye ẹma, ne ima gha ru emwi rrie owa. Wa ya gha danmwẹ unu emwa ni bun wẹ rhie Ẹdo ghi ye, Ẹdo wa ma. Emwa ni weghe Ẹdo, ni tie aro ne iran gha weghe Ẹdo, ni ba zẹ Ẹdo ne ovbi Ẹdo, ivbi emọ ọ bun sẹ. Ẹtin Osanobua vbe ni ka vbe ẹtin ọba na, ọmọ ne ọ ba ghẹ wa yi. Ikun ne ma otọ Ẹdo, a hẹ ya ye otọ Ẹdo rre nẹ. Ẹdo ọ gha ma ni ima ya. Ọmọ iyobọ ne ọ ye ti gbagbe. Kakabọ. Ọmọ ma gbe vbe agbọn. Ọmọ ma. Erha igho, erriọ vbe emọ yi. Sokpan ẹ i iran ni khuo na na ya si wan. Isẹ, wa kpe isẹ na vbe. Isẹ na wa kpẹ vbe nian, na wa kpẹ mẹ. Ikẹghẹ do, ikẹghẹ o. Ikẹghẹ do, wa ghi kẹghẹ. Ọmọ ọtiẹn ghi kẹghẹ. Igho ghi ọtiẹn ghi kẹghẹ. Emọ ni gha ka biẹ o. Ike to gha guẹ igho. Ikẹghẹ do, ikẹghẹ. Ikẹghẹ do, ikẹghẹ. Ọmọ ọtiẹn ghi kẹghẹ. Igho ghi ọtiẹn ghi kẹghẹ. Ọmọ ni gha ka biẹ o. Ike to gha guẹ igho. Ikẹghẹ do otutu. Ikẹghẹ do otutu. Ọmọ ọtiẹn ghi kẹghẹ. Igho ghi ọtiẹn ghi kẹghẹ. Ọmọ ne uwa ka biẹ o. Wa ke to gha guẹ igho. Ikẹghẹ do, ikẹghẹ. Ikẹghẹ do, ikẹghẹ. Ọmọ ọtiẹn ghi kẹghẹ. Igho ghi ọtiẹn ghi kẹghẹ. Ọmọ ni gha ka biẹ o. Eke gha guẹ igho. Ikẹghẹ do otutu. Ikẹghẹ do ghi biẹ do. Ọmọ ọtiẹn ghi kẹghẹ. Igho ghi ọtiẹn ghi kẹghẹ. Ọmọ ni gha ka biẹ o. Ike oto gha guẹ igho. Ikẹghẹ do, ikẹghẹ. Ikẹghẹ do, ikẹghẹ. Ọmọ ọtiẹn ghi kẹghẹ. Igho ghi ọtiẹn ghi kẹghẹ. Ọmọ ni gha ka biẹ o. Ike oto gha guẹ igho. Ọtiẹn nọ mọ vba ta nẹ na. Ọtiẹn nọ mọ vba ta nẹ. Wa bẹrẹ nẹ ghẹ khare. Wa bẹrẹ nẹ dẹdẹ. Etẹn evba vbe tọ na nẹ vbe ẹdẹ nẹ, ẹ na vbe rhie ibude na ladian nian kakabọ. Ekere ne uwa rhirhi gha ye, ne ọmọkọmọ ne ọ ghi rhie obọ ye ẹmwẹ ọmọ, ke otọ gha dee kẹghẹ ne ọ kpẹre, urhu owa rre ẹvbo ebo, ukiọmọ ma gberra wẹ ẹdẹ. Ẹtin Osanobua vbe ne I ka ro, wa ghe program ọghe ima na, wẹ gu uviẹn ọghe ima na. Uki ọmọ gha gberra wẹ. Isẹ. Okhuo ne ọ ma rẹn mwa dẹ, a ku ọmọ wẹ kẹdẹ nẹ na kpa, te Osanobua vbe ni ka vbe irẹn nu yi, ọmọ gha tie ẹko wẹ ya. Isẹ. Ọmọ ne gberra gbe iye, ọ gha sẹ uwa obọ. Isẹ. Ọmọ ne a rhan mwa, a i biẹ erha vbe iye ghi koko ẹre, uwa gha biẹ. Isẹ. Ẹ ti mwẹ ya le ẹmwẹ na ne uwa, sokpan te Osanobua vbe ni ka wẹ ya na ne uwa. Isẹ. Ọba tọ kpẹre. Isẹ. Ne ọ ghi sẹ egbe nian, ọre Gbido. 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 Amwẹ ẹkẹn ne I gan rẹn mose, I gan nọ bun. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ ne ọ gha dee, oko wa rhie emwi ne a ya guan rre. A si kẹmwẹ evba vbe ọ rrie iko. Emwi ne ọ mwẹ gan, ne ọ mwẹ gan nọ bun. Oghọghọ. Oghọghọ nọ, wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Ọmwa ni obọ vbe odọ, ọmwa rrọọ nọ Gbido a? Gbido. Alo. Anọ, Saikuẹn, ne ọ rẹn wẹ ne ọ kpaegbe, do rhie unu ta. Igbasuọhọ. Wa kpobọ yọ. Gbido. Alo. Erha rhie ẹdẹ ọkpa ku unu ye erhan. Ta ẹse. Erha rhie ẹdẹ ọkpa ku unu ye erhan. Ọ wẹ erha rhie ẹdẹ ọkpa ku unu ye erhan. Ọ wẹ dọmwa ne ọ họn ẹn, ne ọ họn ẹn ne ọ tie emwa. Ọ wẹ erha rhie ẹdẹ ọkpa ku unu ye erhan. Ya ghi mudia nẹ. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ ne ọ bu mwẹ gha dee, a bu mwẹ gha dee, oviẹn mu yẹn ẹgbẹ na mwa. Ọ wẹ erha rhie ẹdẹ ọkpa ku unu ye erhan. Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Ẹrhuẹ nọ, ọ ghi gualọ evbare khian, ọ na ya kua unu ye oghọghọ. Ọre nọ, wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Eba, ọke ọvbọ ye kọkpa, ọvbọ ne u mudia. Gbido. Akpọ ya le evba ma sa, arọ ọkpa le evba na sa ẹre. Ọ wa agbọn ya le evbare, ọ ma sa ẹre, ọ wẹ orhunmwu ọkpa ghi le evbare, ọ na sa agbọn ya ẹre. Ẹmwẹ rrọọ unu. Okay, wa rhie nẹ ne ọ sa ẹre. Hello? Orhiọmọ ya ba vbe odukhunmwu, ọ ma ba sotọ. Uki ọkpa iba na ba sotọ. Wa kpobọ nẹ. Wa danmwehọ, wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Rhunmwuda te ima ni danmwehọ ẹre, ima unu wa fuẹ, a gha ta ne iran gha họn. Ọ wa agbọn ya ghi le evbare, ọ ma vuọn ọmwa ẹko. Orhunmwu ọkpa ghi le evbare, ọ na vuọn ọmwa ẹko. Ne ọ rhan ẹba khian ghi rhan rẹn ẹghẹ ọmọ na. Ọ wẹ orhọnmwẹ ya vuọn odukhunmwu, ọ wẹ ọ ma ba sotọ, ọ wẹ uki ọkpa ghi ladian, ọ na ba sotọ. Wa ma dẹghe ẹdẹ nọ ghi ra, a kpobọ nẹ ni wan. Alo. Ẹsẹ ne ọ kua rre emwa na, a le sẹta ghẹ ẹkpọnmwa wa, wa le egbe ọkpọnmwa wa. Ọ wẹ ẹsẹ ne ọ kua rre otọ, a gha lẹ ẹko ẹkpọnmwa. A gha la ikpe fọn rẹn, ọ gbọnmwa wa. Ediọn mwa ni obọ, gia mu nẹ. Erha bread nọ. Wa kpobọ nẹ ni wan rẹn. Ediọn mwa na ya nẹ. Alo. Fuẹ. Fuẹ. Eni wa fọ nọ ni kọ ẹhun. La, la, gbẹdẹ gbẹdẹ. Eni wa fọ nọ ni kọ ẹhun. Wa ya ta ẹ. Eni wa fọ nọ ni kọ ẹhun. Ẹhẹn, wa gbobọ nẹ. Ọmọ na wẹ fuẹ. Ẹ, ọ na rhan ẹwẹ ne I wan ẹfo nọ ni kun ẹhun. Gbagbere, gbagbere, nọ mwẹ do nọ bu mwẹ ya dee. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Wa bẹghe ne ẹghẹ gha re. Gbera ghe dia. Mu ye keke iran na vbe dia. Ne ikhuo ya gha mu ẹre gba vbe ikhuo na. Hello. Okay, then, ọ mẹ 2 years, ọmọ mẹ 2 years. Ọ wẹ ọmọ ne ọ rre ukpo 2. Dubi ne ọ gbe erha vbe iye ẹre. Ọ wẹ Dubi ne ọ mu ye erha vbe iye aro, ọmọ ne ọ rre ukpo 2. Arọnrẹn ne ọ gha dee. Emwi ọgbọ na mẹ gualọ na. Ọ wẹ ọmọ rre ukpo 2, ọ wẹ ọmọ emwi ne ọ ya gbe erha vbe iye ọbiẹ, ne ọ rẹn ne ọ gha dee. Eya ye yẹ. Larre tie ọmwa, a wẹ a di uwẹ bu. A ke wo wẹ ni fo nẹ. Ọmọ ne ọ rre ukpo 2 ne ọ gbe ubi ye ya ro, Ohanmwẹ a gbe ọmọ ubi ye ọ, ọmọ ubi ye aro. Ọyẹn nọ. Erha mẹ ya rẹn o. Ọ wu te ya wẹ ọre. Ọ khian rran o. Ọ vbe 2 years. Ọ wẹ ọmọ ne ọ rre ukpo eva. Ọ gha zẹ, maybe ọ gha viẹ, ọ vbe nọ da egbe. Ọ gha zẹ viẹ, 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 zẹ pẹtẹ, pẹtẹ, pẹtẹ. No way. Ọ wẹ iye a zẹ bọe, bọe, ẹ wan. Ẹ wan. Ẹdẹ gha rrie, gbeso iye do fiẹ mi because ọ ma kpọnmwi. Ah, iye fiẹ mwẹ, wẹ kpe rhie fe ni yọ. Ah, ma gha ru na, iye bu ẹre khian, egbe wọ mwẹ o. Emwi ne ọ mọmọ wa si, ọ gberra ne ọ kpe mwẹ ubi. Ẹre a miẹn, because of ekene ọmọ viẹ sẹ, ọ do di ye egbe. Ọ do di ye egbe. Wa gbe obọ yọ ni wan rẹn. A de ọmọ ọkpa ni obọ vbe odọ. Udo. Alo? De emwi ne ọ lu ugbo erha? De emwi ne ọ lu ugbo ọghe erha? Ọ wẹ de emwi ne ọ lu ugbo erha? Awa. Ade, ade, ade. Ọ wẹ ọre. Wa gha ladian, ẹvbo rhurhu wa vbe ma. Ẹguẹ. Ọ wẹ ọre, enẹ. Awa. A ma miẹn rẹn emwi ne ọ lu ugbo erha. Isi nọ. Ọ wẹ ọre. Ne ọ ru ne ọ rran ne ọ gha dee. Ọ be emwi nẹ dẹdẹ. Ọ be emwi nẹ dẹdẹ. Ọsa nọ. Ọ wẹ ọre. A ni obọ ye iwe ne ọ gha dee. Ẹruẹ. Ọ wẹ ọre. Rran. Emwi ne ọ lu ugbo ọghe erha, ẹ do tie eru. Eru. Ọ lu ugbo ọghe erha. Wa kpobọ nẹ. Ediọn gha gha dee ne u do rhie ido wẹ ladian. Ma wo ne emwa ya gha ye ọmwa ne ọ kpe ido na ẹvbo. Ọ sẹ ne imẹ na mudia khu uwa. Wa be vbene ẹghẹ gha re. Sikẹdian, sikẹdian. Wa be vbene ẹghẹ gha re. Gbedo. Alo. Ivieku erha mwẹ ke ivieku erha ne ọ fun ugbo. Ivieku erha mwẹ ke ivieku wẹ. Ọ ghi ivieku erha mwẹ, ke ọ ghi ivieku erha uwẹ, ọ ghi ma ya rre mwẹ, ivieku iran ne ọ fun ugbo. Ọ wẹ ivieku ne ọ fun ugbo. Ne ọ rẹn ne ọ gha dee. Okpia na ka rre nẹ, wẹ vbe a dee. Bua. Ivieku erha mwẹ ọ fun ugbo na, iyẹn igbinna ha ye ru. Ọre nọ, ọ wẹ ọre. Okhuo ọkpa rhie iyeke wẹ. Wa ya be vbene ẹghẹ ka re o. Ọ be vbene ẹghẹ. Ọ na gha ido ne ọ gbe na, ọ na gha ka. Ọ wẹ ọre. A dee. Wa be vbene ẹghẹ ka re. A be vbene ẹghẹ ka re. Emwi ne ọ fun ugbo erha ne ọ vbe fun ugbo erha imẹ, ọ na gha kpa ba. Ọ wẹ ọre. Wa be vbene ẹghẹ ka re. A be vbene ẹghẹ ka re. Mẹ vbe ya rẹn wẹ ogi nọ. Ota ẹre baba wa tọ. Imuẹ o. Ogi ne ọ lu ugbo. Ogi. Ọ ghi rre ọmwa, rhie ọmwa. Ogi. Ogi nọ. Khian mu diọn. Wa be vbene ẹdẹdẹ. Wa be vbene ẹdẹdẹ ka re. De emwi ne ọ siẹ, ne Osanobua na wẹ ne I gu ẹre fi ẹkẹ, ne ọ kue uwu iku. Ọ wẹ de emwi ne ọ siẹ ne Osanobua da zẹ na wẹ ne I gu ẹre fi kẹkẹ, ne ọ gha fuẹn vbe uwu ẹbu iko. I ma miẹn ne ọ rẹn. Rẹn. Egui, ọ ghi khu igho, ọ na wẹ uza ne ọ de iran die ẹkẹ. Egui, ovbi egui na wa khama egui wẹ, iyẹkẹ na ne uwa wa dẹ baba, irẹn wa fiẹ. Ọ ma dẹ sẹ ikpẹdia, egui na gbe, ọ na wa fi agbẹ vbe ẹvbo, ọ na gbe ua. Ọ sa rhunmwuda si na khama egui wẹ, uwẹ egbe ti fi ẹkẹ, u rhie yin odokhuo, otọ khian lele khian. Erriọ a sunu ẹre ni wan. A ta gu. Wa be vbe ẹdẹdẹ o. Wa be vbe ẹdẹdẹ. Wa dọmọ ni wan. Etẹn, vbe a ghi miẹn nian, a gualọ ideva, ideva ma khian ghi gbe ya ke la emwi ọvbehe. Larre o, wẹ larre o, ma ka gbe sin. Wa be vbene ẹghẹ ka re. Ọ be vbene ẹghẹ ka re. Ido. Hello. Ifimu ahianmwẹ. Akobẹ vbe gba yan mwẹ. Ọ mwẹ emwi ọkpa ne gba yan mwẹ, a mwẹ emwi ne ọ khin. Ifi gba yan mwẹ, Akobẹ vbe gba yan mwẹ. De ifi ne gba yan mwẹ? De emwi ọkpa ne ghi mu yan mwẹ. Lare o. Ọ be nẹ dẹdẹ. Ọ be nẹ dẹdẹ. Emwi ne ọ ma yan mwẹ, ọre idakpakpa. Ọre nọ a. Eni wan mi a vbe ba ya. Ẹ o, ọ gbẹtẹ, ọ wẹ emwi ne ọ mu yan mwẹ. Ọnii ọre emwi ne ẹ ti da yan mwẹ yi. Emwi ne ẹ sẹtin da yan mwẹ yi. Akobẹ a da yi. Ifi gha da yi. De emwi ne ẹ sẹtin gbẹ. Uwẹ. Idakpakpa. Ẹ o. Ọre nọ. Ọ wẹ ne uwa kpobọ nẹ. Edia ma wẹ idakpakpa, ẹ sẹtin mu yan mwẹ. A wa ya lẹ mu kpa. Dodo, alo, de emwi ne ọ gbala agbada ne ọ ma ye okuo. Ọ wẹ de emwi ne ọ gbala agbada ne ọ ma ye okuo. Okhuo ni dee. Ọ be emwi nẹ dẹdẹ. Ọ be emwi nẹ dẹdẹ. Ọ ka gbala agbada ma ye okuo. Ọ wẹ ọre, ẹ a de jẹ mwa. Ọ wẹ de emwi ne ọ gbala agbada ne ọ ma ye okuo. Wa be emwi nẹ dẹdẹ. Ikpokpan nọ. Ikpokpan, wa kpobọ nẹ. Isọmọ do.